чехла хазины. Так, мама, и чё на вид? А у матери какие? Тамбрки ухун, тохта она мадна згальба. Почки, келехутаны. Энди юзум люгну тапаны све. Тохта, юзум люг ханда, куда дейін? Назы бах, не дейбінда. Энди юзум люгну тапаны весыраларнын ортасында үчінчү кагытны тапыңыз. Сыраларын ортасында. Ортасы ханы? Балачыклар, біз шынды хазине тапачамыз. Яваш? Кеделері басмайып. Ортасында. Сыраларын ортасында. Кеделері басқаламайып. Тапты! Чунчик я от нетап так была чехлар. Чунчик я. Юзумны. Нин. Яны. До. Да. Балачыклар, бұнда олі білесін, сағыр язылған оқыпыламай. Янында тобанлар ве печенлер бар. Оларының этрафында бір кере айланып, бір кере айланып, дей баштан. Ана бір кере айланыңыз. Бекеліңіз бейне бұнда. Мен беклейім сізді. Келіңіз бұнда, бұнда келіңіз. Бір кере айланып деді, девам етеміз. Хана. София не таптың? Тоқта, олар хазине арайлар. София, бұнда кел. Хана, кяғыт кімде? Хана, ач дамбырке? Бөзкесі. Сонки кяғыт, үчінші кяғыт, хана. Этрафында бір кере айланып, ен соңында. Денеңіз, келіңіз бұнда, сервейін. Бұнда келіңіз, София. Тоқта, дене мені. Да, бітмеді, оқумадық соңына жаз. Соңынша оқумайсыз да. Бешіне хазине тапачамыз, балачықлар. Хатидже. Ен соңында. Вишне тереги в осе, онын устунде хазине. Хана вишне. Вишне ен соңында осе. Чипайтесь. Вишне олар хазине. Тоқты, назлашысын, тоқты. Хазине таптылар, балачықлар. Хана, назы тиже, назы хазине. София, давай туда. Вау, балабан. Она
тебе я рома. Вата тебе я рома. Машала, аталар сөзі қызым. Ана кебі яр олмаз, ватан кебі ер олмаз. Саярым сені. Біз не, оны чонча барыдық. Ватан. Мазы, бұпе қиметлі аталар сөзі, сен білесін? Ватан бір дәне олы, анан да бір дәне олы демек. Анан сен қызым? Анан кебі яр олмаз, ватан кебі ер олмаз. Купи кремнетный сюзлер, кызым. Надо улара ахылында тұрма. Истатты баладжықлар қазилемы, сіз бегендіңіз бізім ойынымыз. Энді сақлы қалашайды, сақлы кен қалыңыз баладжықлар, бізім үйде обақтыңыз үшін бүйтін сағылыз. Сақлы кен қалыңыз, бе қойыңыз бізге лайк. Языңыз біздің каналымызға. Мис Карачу, ләлі қызым. Нас баладжықлар бегендіңіз, бегенсеніз, языңыз бізге. Біз бекле жеміз. Жайышны ичері сынады еп олу. Гүл ешері, гүл ачылық, гүл солу. Ниет етік, яны аят құрмаға. Епсімізде, сөзімізде тұрмаға. Ниет етік, яны аят құрмаға. Епсімізде, сөзімізде тұрмаға. Ватан, саярым сені. Ватан,
Севером сена. Ана тіліне балачықларының севгі ашламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек ме? Бұ қырым татар тілінің бұтын шевелері о бізім тіліміздің байлығы.